WKSA atum sonthom aputhak pherangke amei kepha. Nong 12 Higher Secondary School 66 post vacancies do. Prapjin pen anghoi papleng nangji. Lapen SK Mondal atum jongsi keche aso aphan patta kipi dokok pulote action enpo. WKSA atum pen sonthom aputhak arsikjit pen pherangke amei phapon. Alanglitum kejong ateng pulote lo kacharli ahin mate quality education aphrang pon nangji pulote aphrangsi thanbang kemesen lapen aphai pa-ong nanglang. Bangso ateng WKSA atum Alongtin Higher Secondary School along humri damsi kesung keboi anparta post vacancies aputhak lamthe chepachoi damsi survey dam ahut kelong ateng pulote Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong keparlo long 12 Higher Secondary School do. Bangso college mate Higher Secondary School along post vacancies do. Long 12 as college angbong pen vacancies 66 post do. Lasi bangso anghoi apun achak pen ingvaira papleng-etji aphan Education EM lapen CEM Tuliram Ronghang atum aphan kachiningri pen. Anparta non malom kahuri sai longle patta aputhak setame lamthe chepaklang. Longle alam ke nangkangbop ilong ke Mondal SK atum tangka pen palardet titi ajoksi keche aso atum patta longret titilo. Kevangji arni pen WKSA atum Longphli ARO office kevangji chiklo jonthom jonphli pen ephong phong humri damji. Bangso kahumri dam ahut komatne amondol SK atum jongsi keche aso aphan longle patta kipi record dokok pulote nelitum WKSA pen legal action enponpo puta pherangke amei along pen kachingkrin pon. Sonsi 1951 Council sengse aphrang pen kedo keche aso atum an longle patta pime seta 1951 pen aphi kevang atum aphan ke longle patta pilongle lapen kipitang anta cancel et nangji puta lamthe chepaklang. Pen nanglitum aphan apor ateng pen chupha pen nanglitum nangli apor, nanglitum pherangke pasame kedo pini pajirlo. Nelitum pini Women KSA pen nelitum pini kepachini pen alamthe ke sonthom aputhak do. Si number isi abang ke nelitum kedamtang school aputhak principal banghini abang atum nelitum chingvai ponlo, nelitum chingvai than ponlonglo lasi kenangsot abang ke la higher secondary school along kisuman a-post mane khali do, lasi labangso post aputhak klardak pen nelitum Council Education Department EM sir pen CEM sir aphan chiningri ke lahelo. Nelitum parnisi kachingki pon ateng pulo tangte kadokave la Karbi Anglong along school 12 high school, higher secondary along a-post khali do. Lasi labangso post kepaplengji aphan ilitum Karbi Anglong along seta kacharli anatthu kepaphrang ponji aphan la higher secondary along ta kenangsot lo pusi nelitum matha pon lasi. Number isi school number 1 up to number 12 la hum 12 neli non than paklar ikpo la number 12 mate hum 12 school abang ke kenangsot lo lasi. Number 1 abang ke higher secondary school along Rengbonghom Higher Secondary School, subject teacher lalo economics, pol science, Assamese, education, history. Ladak Rengbonghom along kadokave post pho ladak khali do pusi nelitum birta long. Lapen adunthu Devi Higher Secondary School, ladak sitame lason lo subject teacher bang kethom ladak sitame nangji. Subject lake economics, Assamese, mathematics la bang kethom a-post ladak sitame dolo. Labang ke Devi Higher Secondary along lo. Lapen number kethom abang ke Diphu Govt Boys Higher Secondary School. Ladak sitame English, pol science, education, mathematics, ladak sitame bangphli a-post ladak sitame dolo, nelitum birta kelong ateng pen. Lasonthotsi Tumpreng Higher Secondary School along sitame English, Assamese, pol science, education, economics la bangpho a-post Tumpreng Higher Secondary School along sitame akhali do lasi la. Nelitum la sitame pachini ponlo. Lason nangthaksi Bokajan Higher Secondary School, ladak ke kadokave post throk do, English, Assamese, history, pol science, economics, mathematics la subject throk ladak sitame post throk do. Lasonthotsi dothulang Balipathar Higher Secondary School. Ladak ta kadokave post throksi, ladak abang ke history, pol science, economics, education, Sanskrit, lake Balipathar Higher Secondary School along lo. Lapen Howraghat Higher Secondary School, ladak abang ke kadokave post nerkep do, ladak abang ke Assamese, English, Pol Science, History, Botany, Zoology, Physics, Demonstrator, la kadokave ladak post nerkep dolo Howraghat Higher Secondary School along ke. Lapen Dokmoka Higher Secondary School ladak abang ke English, Economics, Business Studies lo, la Mathematics, kadokave ladak sitame, Business Study lapen Accountancy ladak kadokave post pho Dokmoka Higher Secondary School along dolo. Lapen Bokuliaghat Higher Secondary School ladak ta sonsi kadokave post nerkep ladak ta dolo. Number 1 lake English, Assamese, Pol Science, Education, Economics, History, Logic, Philosophy, Mathematics ladak ta post nerkep khali do. Lasonsi ako puthot Baithalangso Higher Secondary School ladak sitame kadokave post throk khali do. Number 1 lake English, Assamese, Pol Science, Education, Economics, History. Lasonsi lahai abang ke kenangsot subject teacher aphansi kadokave sitame kachiningri ke lahai lo school along atum sitame participant nelitum aphan nangthandunlo. Lapen ke adunthu number 11 lake Rangsina Senior Secondary School. English, Pol Science, Economics, Assamese, Logic, Philosophy, Library Assistant. Ladak abang ke staff lapen ke teacher kadokave pangrum-et pen, ladak abang ke office staff, library assistant, ladak kadokave bang throk ladak kami post khali do. Lapen Hamren Govt Higher Secondary School ladak abang ke bang kethom. English, Geography, Assamese. Lasi la 22 pen a-school a-post lake kadokave post 66 mate 66 post. Labang ke Karbi Anglong along la kacharli anatthu higher secondary school along abang ke kenangsot a-teacher post lo lasi kachiningri abang ke lahelo, arnisi nelitum principal ini banghini abang tha bani nelitum chingvai pon long ke lalo alahai subject a-teacher alongsi ladak school tin along pen ta papleng lap mate teacher do-etlo pulo tangte itum Karbi Anglong sitame higher secondary along ta kaduri avelo. Kacharli osomar atum sitame keprang pon thekthe pusi nelitum sitame chingvai ponlo. Lasi la 22 school abang ke nanglitum aphan chiningrilo, education EM sir lapen ke CM sir aphan chiningri. Nelitum WKSA ahin pen chiningri ke lahelo, la post 66 mate 66 post abang ke nangtum appointment pi asonte pusi nangtum aphan chiningrilo. Lalo number isi abang ke si. Lapen ke adunthu abang ke number hini. Number hini abang ke lalo non kelong la ilitum longle patta kipi aputhak. La longle patta kipi abang ke parnisi sitame hamphang asong atum sitame penang an chisong ponlo, nelitum ta theklong social media along. Lasi ahokpet abang ke nelitum abang kejong damji mate nelitum kipu damji pu abang ke la mondol office, la mondol atum aphansi nelitum abang pu damji, mondol atum aphan athe kedamtang an sitame alanglitum ta komatne pen lapu chingkiji aphan pensi patta sitame bang akhei aphan pidet mate keche kebe aso aphan pidet lapusonsi dokok ajoine si non sitame lapuson rule cho-ik dolo lasi. Mandal atum aphan ta nelitum kachiningri abang ke lahelo. Nanglitum sitame ahoklo, nanglitum ta office dolo apotsi, nanglitum a-department lo lake, nanglitum akam chiklem nangpo sitame labangso akam kachiklem along abang ke patta kipi abang ke non abang ke aphrang ason kalidet ra. Nanglitum koson rongsi longle patta pima pulo tangte nanglitum aphrangsi abang la rong asar atum pen chingki chingvai pensi bang aso ba Karbi akhei pu lapuson nanglitum angbong rong asar atum pen mate la gaonbura atum pen chingki chingvai pensi komat aphansi patta pite meji ma pu labangso aphuthak nanglitum lamthe si chingki chethan ponlo pulo tangte Karbi akhei atum sitame non aphan hangjoledetpo. Mane chinidunpo. Komat aphansi patta kipi ma, pen bang akhei ma, kali ma, kalang ma, bedak si klangdakpo lasi. Mandal atum aphan ta chiningrilo, nanglitum sitame non kedamtang kedamtanglo. Sitame non iphrang kevangji lang abang ke nanglitum sitame bang akhei aphan ke patta pipedet nangpo pusi nelitum ahin pen ke sodak pen nanglitum aphan pachinilo. Lapen non iphrang pen abang ke nelitum sitame, WKSA atum sitame, office si nelitum sitame apor pen nelitum nangtarlidun-ikji, mane nelitum kemang ke lahelo ningkan isi pule pupe sa nelitum chiklo jonthom pen itik ba chiklo jonthom pen itik ke nelitum sitame amandal tin office along sitame nelitum a-circle tin along sitame nelitum dam-ikji, lapen humri dam-ikji. Athe chiklo jonthom angbong pen bang akhei aphan bang ko-ansi patta kipi ma la nelitum ta tarlidunji pusi nelitum chesik ponlo. Athe non kedamtang hangjo hanghai ke itum chelangno dak. Athe pi lapen laso kachehangjo hanghai alamthe abang komat pensi kechenglo pulo tangte, langdamlo pulo tangte lake mandal office pensi labangso alamthe ke kechengji abang ke patta pidet ajoine. Lasi la patta abang ke keprang kevangji abang ke iponpedet ason te mesenji, lapen nelitum tame non chingvai chingki chingthan ponlo, nelitum sitame so-arlo asong mate WKSA atum ta non ke nelitum ta la longle aphuthak ke pirthimi apotsi nelitum tame nangchelang cheraikomdunji aphan, nangkelang charidunji aphan nelitum chiklo 3 pen itip, kalite chiklo 1 pen itip nelitum lake Mondol office along nelitum lake nanghumridunji pusi nelitum chepathik ponlo. Lalo. Lapen ke number kethom abang ke non ilitum non Hejong Howraghat along ke Bengali Samaj pu inut Deepak Dey pu alangli kaningje. Alangli kosonsi la kaningje hailo ma? Mane alang ke ilitum Karbi Anglong si nangkedodun amonit, lapen alangli Sixth Schedule non ilitum Karbi Anglong non Sixth Schedule kachepangtang aphan ilitum ko-an ilitum kabor-ilo. Tangte alang kopi apotsi lapuson nelitum along Karbi Anglong nangdodun sek le CEM sir aphan ninghangte pasungduk ta un, ninghangte parlukrak ta un pu alangli konat pensi kaningje damlo, la konat pen atovar si alangli lason kaningjelo. Lasi nelitum abang ke labangso Deepak Dey aphan condemn lo, alangli lason ningjejedet nangji apotlo. Lasi non nelitum sitame aphrangsi labangso Deepak Dey aphan sitame nelitum ke kosonsi lapen kachetong ra nelitum lam thama kachetok oi ma pusi non sitame nelitum WKSA pen abang chesik chedang ponlo. Lasi আপুনি দীপক দে, আপুনি য'তে থাকক, আমি আজি আপোনাৰ কাৰণে এটা মেছেজ দি আছো যে আপুনি যে সেইদিনা মিটিঙত এনেকুৱা কথা কৈছিলে যে আমাৰ বাঙালী সমাজ, আমিও মানে ইয়াতে ৰাইট আছে, পট্টা পাবলৈ বা লিষ্ট বুলি কেলে আমাক লিষ্ট বুলি লিখা হৈছে, পট্টা আমাক কেলে দিয়া নাই, তেনেকুৱা কথা কওঁতে আপুনি যিমান ডাঙৰ কথা কৈ দিছে যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং CEM কাৰণে আমাৰ নিজৰ খুচিৰ পৰা আমি ওপৰত পঠাই দিব পাৰে আৰু আমাৰ নিজৰ খুচিৰ পৰা মানে তলত নমাই দিব পাৰে, তেনেকুৱা আপুনি তেনেকুৱা কথা কোৱাটো আমি বহুত বেয়া লাগিছে আৰু আমি আপোনাক কণ্ডেম কৈছো যে আপুনি এনেকুৱা কথা ক'বলৈ সাহস নাই, মানে দৰকাৰ নাই আপুনি এনেকুৱা কথা ক'বলৈ। আপুনি ক'ত পৰা তেনেকুৱা সাহস পাই পেলাই এনেকুৱা ডাঙৰ কথা কৈছে? সেইটো কাৰণে আমি আজি উইমেন KSA ফালৰ পৰা আপোনাৰ কাৰণে এটা মেছেজ আমি এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছো, আপুনি যাতে কি ইয়াত তেনেকুৱা কথা নক'ব। কাৰণ ইয়াত আমাৰ কাৰ্বি আংলং, আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউলৰ পাৱাৰ এতিয়া আমি ইমান, ছিক্স শ্বিডিউলৰ কাৰণে আমি ইমান ইয়াত হাহাকাৰ হৈছে, এতিয়া আপুনি কি নুবুজে নেকি? আপুনি তেনেকুৱা কিহৰ কাৰণে কম আপুনি ইয়াত আহি পেলাই কাৰ্বি আংলং ডিষ্টাৰ্ব কৰিব লাগে? কেলে তেনেকুৱা কথা ক'ব লাগে? সেইটোৱে আমি আপোনাক কুৱেশ্যন এটা সুধিবলৈ আহি গ'ল। সেইটো কাৰণে কথা আপুনি বুজি ল'ব। আজিৰ পৰা আপুনি তেনে কথা নক'ব। আমাৰ কাৰ্বি আংলং আগৰ কাৰ্বি আংলং নিচিনা নহয়। এতিয়া আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউল কেনেকুৱা, আমাৰ নিজৰ ঠাই, আমাৰ কাৰ্বি আংলং, আপোনালোকেতো ক'ব গ'লে আপোনাৰ বাঙালীবিলাকতো ৱেষ্ট বেংগলতো অলৰেডি আছে, তাতেও আপোনালোকে ষ্টেট পালে আৰু কলকাতাতো আপোনালোকে ষ্টেট পালে। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আমি এতিয়াহে ট্ৰাই কৰি আছো আমি ষ্টেট পাবৰ কাৰণে। তো আমি সেইটো হাহাকাৰ, আমি six schedule power দেখা পাওঁ, আমাৰ কেনেকুৱা ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ আমাৰ ইয়াত পাৱাৰটো হ'ব, হয়তো আমি এইবিলাক কাম কৰা থকা সময়ত আপুনি কেনেকে তেনেকুৱা কথা ক'ব পাৰিছে যে CEM আমুক তেনেকা আমুক আমি হেৰি কৰিব পাৰে, তলত নমাব পাৰে, তেনেকুৱা কথাটো কোৱাটো বহুত আপুনি ভুলকে কৈছে। সেইটোৱে আমাৰ উইমেন KSA পৰা আপোনাক মেছেজ আপুনি শুনি ল'ব। নেক্সট টাইম পৰা যাতে আপুনি তেনে কথা নক'ব, কাৰণ আমাৰ, আপুনি যদি কাৰ্বি আংলং যদি থাকিব ক'লে আমাৰ কাৰ্বি আংলং আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউলৰ আণ্ডাৰ থাকিলে ভাল। আৰু যদি six schedule under তেনেকুৱা ডিষ্টাৰ্ব দি থাকিব বা কিবা কথা এনেকুৱা ওলাই থাকিলে পাছত আপোনাৰ কাৰণে আমি কিবা কথা ক'বলগীয়া আহি যাব। সেইকাৰণে আপুনি ভালকে বুজি ল'ব। সেইটোৱে আৰু আপোনাক কোৱা কথা। Thank you. Si nelitum kachingvai pon ateng pulo tangte, nelitum aphan sitame nangchingki chethan dunnon pu ta nelitum aphan nangpuilo, lapen ke nelitum aphan pulo nangtum aphrangsi school hoi pen nanglitum dam-ik tha, lapen hadak lahai officially alo nangtum pali dam-iknon, lapen dalo pulo tangte nelitum sitame nangcherapdunpo, mate nelitum sitame office kopi koson nangcherapdun nangji, lapen nelitum sitame ako nangcherapdun-ikpo pusi nelitum aphansi chingvai pon longlo principal atum pen. Banghini abang kam principal pen nelitum aphansi lapuson chingvai pon longlo. Abang pulo tangte ithi pen abang ke lalo kedamtang halaso ahut Karbi Anglong district kelong ahut ke halaso ahut keche kebe atum ta dokok ta thek tahai ji, lasi hala 1951 pen aphrang atum aphan pulo tangte isi pen langdam pulo tangte halatum aphan kipi ke henone ma pusi atum namatha dam. Sitame la non 1951 pen aphi an pen kipi abang hote la nelitum ta chedon-un-edetlo. Nelitum ta kroikre-iklo lalo. Ta 1951 pen aphrang atum keche atum mate patta pi-un pulo budi nanglitum pen ta? Pi-un mane lalo he, matha dam ateng pulo tangte district kehang halatum ta nangcherapdunlo, lapen Karbi Anglong also kipi along ta dolo mati, lasi halatum aphan pulo tangte pidep ta henone ma pu. Acha. Lapen non laso pen aphi an abang ke labang ke pilonglelo he. Cancel nangpo. Cancel nangpo labang. Lake Mondol office pen tame lake nelitum sitame dampo ta nelitum mane pilonglelo. Ke pamon ale. Ke kalanglo, alangli seme non chini pamelo ke ante, mandal putangte ladak ke bang akhei atum ke kongji bon, hadak ke klem ke maximum ke Karbi atum si ongji ke. Lasi Karbi atum putangte alangtum ta buji nangpo. La apotsi nelitum la chidon thom pen aphi ba chidon throk pen aphi nelitum la humri dam pen tarlip dam pen jongsi komane akeche kebi aphan pen lo 1951 pen aphi an aphan pidet pulo tangte nelitum tame ison dak akam sai ke dui po la mandal atum aphan.